Como de un padre, güey, desde esa temprana edad, güey. El día de hoy, cabrón, haciéndote ese breve acatarsis, güey, al día de hoy, güey, yo me encuentro enfermo de mi colon, güey. A mí me duelen los riñones, güey. No es un orgullo, güey, ni una vanagloria decirte, güey, que soy un alcohólico, güey, por otro, güey, ¿no? Porque me resentí, güey. Yo lo único que quería, güey, era crecer, güey, para poder ordenar, güey, respecto a mi vida, güey, y decir ahora sí, ¿no, güey? Empecé a cantar, compañeros, a los 8 años de edad, güey. Yo soy músico, güey, toco la guitarra. Y por cierto, damos serenatas en trío, ¿no sabes? Y muchas de las veces, güey, desde la silla se genera, güey, escuchaba, ¿no? ¿Qué voy a decir? Pues cómo que, güey, nada más lo que has vivido. No puedes hablar, güey, de la historia de Bill W. porque ya está marcada, güey, ¿no? De la historia de Bob, güey, o de la pinche pesadilla que él cruzó, güey. Yo no te puedo hablar, cabrón, de tanto del programa, güey, ¿no? Tal vez me he aprendido cosas, güey. Cosas que les he escuchado a ustedes, güey. Me han dicho que esto es de insistencia, resistencia y de persistencia, güey, ¿no? Con el alma y con el corazón adentro, güey, te tienes que enterar, güey, qué es un local, güey, qué son los alcohólicos y qué es un programa, hijo de su puta madre. A huevo, compañeros, que este cabrón que te está hablando, güey, empieza a sufrir unas hambres, güey, pero severas, hijo de su puta madre. En donde con esos chamaquitos que yo me juntaba, güey, esos vecinitos, güey, yo recuerdo que estábamos jugando en aquellos llanitos, güey, ¿no? Y les llamaban, güey, por su nombre, Hugo, el Pepe, ¿no, güey? El negro, al pinche lobo, a todos les hablaban para que se metieran a desayunar menos a mí, güey. Y esto no es autocomiseración, es una realidad, güey, de lo que Mauro tuvo que vivir, güey. O sea, para este güey no hubo reyes, güey. No hubo estudios. Tampoco me enseñaron a negociar, güey, en la vida a mis padres, güey. A los 14 años de edad, güey, por primera vez hago contacto con el alcohol, güey. Y me gustó, güey, me gustó el efecto, no el sabor, güey, ¿no? Dije, de aquí soy, hijo de su pinche madre. Ya embriagado, hijo de su puta madre. Ya veía dos lámparas, ya veía dos personas, ya veía cuatro, güey, ¿no? Y decía, no estoy solo, güey. El alcohol me hacía ver cosas, güey. Y salí, güey, de tu humilde casa, güey, una temprana edad a la calle, güey, a esos terrenos ajenos de los que estoy escuchando en esta junta, güey, ¿no? Maravillosa, donde se manifiesta un Dios amoroso, güey, a través de esta conciencia, güey, ¿no? Ustedes me dijeron que yo aquí podría hablar de todo, güey. Principalmente, güey, de lo que traigo dentro de mi hijo, de su pinche madre, güey. Empecé a buscar el amor en las mujeres, güey. Y me volví un hijo de su puta perra madre, güey. Verbo, güey, ¿no? O sea, porque a los 17 años, güey. A los 17 años me metí a la iglesia, güey. Andaba buscando el amor, güey, ¿no? Y cuando me dijeron que Dios me amaba, güey, pues sentí bien chulo, hijo de pinche madre. Y me dijeron, no mames, si tú tocas y si tú cantas, güey, tú le puedes cantar a Dios, güey. Entonces empecé a ver personitas de mi edad, güey, ¿no? O sea, hombres y mujeres, que me decían, Mauro, cantas bien bonito, güey. De aquí soy, hijo de su pinche madre, güey. Empecé, güey, a leer la Biblia a una temprana edad, güey. Me empecé en aquel momento, padrino, y yo decía que yo era servidor de Dios, güey. Porque me iba a misionar, güey, que a Puebla, güey, pues a varios estados, ¿no, güey? A visitar niños del orfanatorio, güey, enfermos terminales como el árbol de la vida, güey.
y con un pinche sufrimiento apropiado de su puta madre, güey. Yo me sentía, güey, integrado entre la gente que sufría de verdad, güey, ¿no? O sea, personas abandonadas, güey. Y escuchaba, güey, ¿no? A lo mejor no con tanta atención, pero sí los estoy escuchando a cada uno de ustedes, güey. Cuando los alcohólicos me recibieron por primera vez, güey, fue a mis 24 años de edad, güey. Sí. Fue en Desagualtillo 24 horas, güey. En el Oriente 24, padrino. Así es. Y dicen ustedes cuando la verga estaba tensa, güey. Por primera vez, güey, ¿no? Dicen ustedes que la verga estaba tensa, para mí así lo fue, güey. Cuando estaba el padrino Coca, ¿no? César. Pues dinamita. Cuando estaban todos esos culeros, güey, Juvenal, Guadalupe. Este hijo de su puta madre, ¿qué va a ser nuevo, güey? Pinche cara de moribundo, güey. De recalcitrante recaído que trae el hijo de su puta madre. Este güey, páralo acá, güey. Amárralo de las escaleras. A las 6 de la mañana, güey, nos metían a 4 puercos, güey. 5 culeros encuerados, güey. Nos aventaban el agua fría, cabrón. Y ahí empecé a valorar una libertad, güey. Esa madre, güey, yo volteaba para aquel cerro de San Miguel, güey. Y todas las mañanas yo lloraba, güey. Y me quedaba tirado, güey, afuera de la ventana del cuarto de mi padre, güey. Esperando, güey, a que me diera un taco. Y era un padre, güey, de esos que te dominaban nada más con la pura mirada, güey, ¿no? Y era un padre encajoso, güey. Yo no entendía por qué una madre se había ido del hogar, güey. Fueron unos golpes culeros, compas, que marcaron mi vida, güey, ¿no? Y que cuando hago contacto con el alcohol, güey, me empieza a valer verga la vida, güey. Y luego empiezo a tocar la guitarra y a todos los lugares donde yo llegaba, güey, me decían, chingate un tequilita, güey, unas para que caliente la voz, ¿no, güey? Y yo me sentía José José, güey, ¿no? Y les cantaba la de mi vida y la de desesperado, ¿no? Vuelve, ¿no? Por favor, donde quiera que estés, con quien quiera que hayas estado, a mí me vale verga, yo nomás lo que necesito es tu amor, ¿no? Empecé a ser, güey, dependencia, güey, del amor falso, güey. Y empecé por las calles, compas. Les vuelvo a repetir que no es vanagloria, güey. Yo no te voy a decir, güey, que tomé coñac, güey. Y que tomé los mejores vinos. Sí anduve trabajando en buenas cantinas, güey. Pero yo fui atascado desde un principio, güey. Yo empecé con el pinche León, güey. Y luego, güey, conocí la Tonaya, güey. Y como alcohólico, compañeros, yo terminé con mis botellas de a litro, güey. De a litro de alcohol de 96, güey, en donde yo ya me diagnosticaba yo solo, güey, como un alcohólico puro, ¿no, güey? Porque decía, yo sí no mando con mamadas, hijo de su puta madre. Era una fuga, güey, pues a lo pendejo, ¿no? Me sirvió unos vergazotes, güey, de pinche alcohol, la Tonaya me quitó el hambre. Quedé tembloroso desde una temprana edad, hasta el día de hoy estoy tembloroso, güey. Estuve a punto de morir. Pensé que era porque le daba nervios. Estuve a punto de morir 3 veces, compañeros, en una enfermería, güey. Y quedar como testimonio, güey, de doble A, güey. Desde una temprana edad, güey. Digo, hay güeyes que yo los veo puteados, pero por lo menos ya vivieron, güey. Yo me quería rajar mi puta madre desde una juventud, güey, ¿no? O sea, así todo hinchadote, güey, ya sin poder caminar, güey, todo tembloroso, barbón, el pelo largo, güey. Mi familia me cuenta, güey, me cae de madres, güey, que no me escudo, que no me acuerdo, es mi neta, güey. Mi familia me dice, güey, que yo llegué a salir a la calle, güey, sin calzones, güey. O sea, aventarme a correr y llorar, güey, lo que se dice llorar por un trago de alcohol, cabrón. Desesperado, obsesionado, hijo de su puta madre. Ese padre, güey, con el que yo me quedé, güey,
Porque mi madre se fue, güey. Pues nada más me quedé con él a que me diera unas verguizas, güey. Era un padre encajoso, güey. Un padre, güey, que dejaba casi muerta a mi madre, güey. De las putizas que le daban. Ya grande cuando mi madre regresó, güey. Porque mi padre fallece, güey, cuando yo tengo 14 años de edad, güey. Y en ese momento viene mi madre, güey. ¿Sabes qué sentí las veces que confundí a señoras, güey? Porque eran llanos en San Agustín, compa. Cuando yo me aventaba a correr, una vez recuerdo una anécdota, güey. Me aventé a correr y venía una señora con su paraguas, pero no estaba lloviendo, era se venía tapando el sol, güey. Dije, es mi mamá. Le dije, mamá, y cuando le tiré mis brazos, güey, me dijo, pinche escuincle mugroso, yo no soy tu mamá. Yo volteaba para el cerro de San Miguel. Ella decía que vivía con mi abuelita cuando de repente, por fin, entre los llanos la encontraba, güey. ¿No? Me tuvo que decir, güey, por qué se fue, güey, ¿no? Se fue con un señor, güey, un maestro de la minería, güey. Llamado Don Lupe, güey, ¿no? Ese güey le decía reinita a mi mamá. Y como una reina la trató, güey. Pues qué quería, güey. Un padre golpeador, güey. Responsable, güey. A mí me contaron la buena historia de mi padre, güey, que era un buen músico. Que jugaba chingón billar. Yo lo veía que a toda la gente la saludaba chingón. Y yo decía, ¿por qué con todos es bueno y conmigo fue un culero, güey? El día de hoy sí lo puedo decir aquí, güey. Porque sé, güey, que me está escuchando Dios, güey. ¿No? Ya cuando regresa mi madre, yo le pregunto cuál fue el motivo. Me dijo, pues es que me dejaba inconsciente. Charcos de sangre así porque me dejaba desmadrada, ¿no? ¿Y por qué no me llevó? Porque tu papá me dijo que me iba a matar. Ya me dio miedo. Mirar, güey, cómo muere un padre, güey. Lentamente, güey, en un alcoholismo, güey. Terminó en el hospital Gustavo Vaz, güey, todo sondeado, güey. Hidropesía, cirrosis hepática, güey. Ver a mi padre, güey, en su carrera de alcoholismo, güey, cómo le lloraba a esa madre, güey. O sea, y ahí estaba mi sufrimiento, güey. Ahí estaba el de decir, ¿por qué a mí no me mandaron a la escuela, güey, no? ¿Por qué a mí nunca me dieron un desayuno, güey? ¿Por qué no me enseñaron a tener una familia, güey? Cuando yo empiezo a tomar conciencia de mi propia vida, compas, empiezo a cantar en los camiones a los 8 años de edad, güey, de Izcalli a Patitlán, güey. Llegaba temblando, güey, como si anduviera ya bien crudote, güey, pero llegaba temblando de hambre, güey. En aquel tiempo, güey, eran 5 taquitos de suadero por 10 pesos, güey. Por eso me encantaba irme a cantar, güey, ¿no? A los 14 años agarré la guitarra, güey. Y cuando empecé a ganar dinero, güey, empezó mi vida destructiva, güey. Empecé a comprar activo, güey. Empecé a comprarme mis botellas, güey. Empecé a comprar droga, güey. A rajarme bien mi pinche madre, güey. Yo ya no quería vivir, compás. Yo se lo pedí 5 veces a Dios, güey. Pero dicen que Dios no cumple antojos, güey. Ni endereza, pendejo. Con el tiempo, güey, te da la conciencia, güey. Madreditas.